Сәлем, тәмле кәстәрем. Сәлем! Мин Рәйсән апай булам. Һез үзегезнең исемегезне әйтмәгез, мин барыгызны ла беләм. Бездә 56 Салават, 175 Әлия, 89 Азат карай. Бөтәгезне лә бауырга гыйлына сакырам. Безнең тапшыруыбызның исеме лә тәмле бауырхак. Бәләкәстәрем, һезнең бауырхак ашаганыгыз бармы? Тәмле генә. Ярай әле телегезне йотмаганһыгыз. Дөньяла кабарып кына бешкән тәмле генә баллы гына бауырхактан да тәмлерәк нимә бар икән? Кәнфит. Кәнфит? Ашу кәнфитме? Ой, балалар, ул бит файдаһыз. Ярай, уның хакта һуңгарак һөйләшербез. Бәләкәстәрем, нисек уйлайһығыҙ? Бына ошо серле тәпәнең эсендә нимә ята? Нимә икән? Ярай, улайһа, саҡ ҡына ярҙам итеп ебәрәм. Был тәпән эсендә ятҡан әйберҙе бал ҡорттары йыя. Бал! Абау, ҡайһылай отҡорҙар, ысынлап та, был серле тәпәнең эсендә хуш етле бал ята. Бынау. Бал ул, бәләкәстәрем, донъялағы иң тәмле, иң татлы, иң файҙалы ризыҡ. Балдан бала ғына татлы тиҙәр. Балды, бәләкәстәрем, һары алтын тип йөрөтәләр. Ул төрлө аҡһамдарға, минераль тоҙҙарға, витаминдарға бай. Балды нәҙекәй бер бал ҡорттары йыя. Яңы ғына йыйылған бал шул тиклегем хуш етле тәмле була. Бер генә ҡалағын ашап ҡараһаң да тағы ла ашағы килеп тик тора. Әммә, бәләкәстәрем, сама белергә кәрәк. Ҡытай халҡы ла бал тураһында белгән. Һиндостанда ла балды яратып ашағандар. Ә ҡайберәүҙәр балдың балауыҙы ла шифалы икәнен яҡшы белеп, һағыҙ итеп сәйнәп йөрөгән. Англия, Германия, Палестина һәм башҡа күп илдәрҙә бал иң тәмле, татлы ризыҡ булып һаналған. Мысыр халҡы ла умартасылыҡ менән шөғөлләнгән. Нил йылғаһы буйында теҙелешеп ултырған умарталарҙың балы тәмле булған микән, юҡ микән, мин белмәйем. Сөнки ашап ҡарағаным юҡ. Тәбиғәттә бик күп үҫемлектәр бар икәнен барығыҙ ҙа беләһегеҙ. Бал ҡорттары уларҙың 70 төрөнән һут йыя. Һут ниндәй сәскәнән йыйылыуына ҡарап, балды төрҙәргә бүләләр. Иң ҡиммәтле тип акация сәскәһе балы һанала. Ул үҙе үтә күренмәле, ә саҡ ҡына оҙағыраҡ торһа, ҡар бөртөктәренә оҡшап ярмалана. Ҡура еләге балы ауыҙҙа иреп кенә тора. Ул аҡһыл төҫтә була. Солоҡ балы иң шифалы һанала. Бейек ағас башында урынлашҡан бал ҡорто ояһынан уны алыуы ла ауыр. Шулай уҡ, бәләкәстәрем, ҡара бойҙай балы була. Өләсәйҙәрегеҙгә ауылға ҡайтҡанда күргәнегеҙ барҙыр. Ҡара бойҙайҙың баҫыуҙарында күп итеп умарталар ултыра. Шул ҡара бойҙайҙың сәскәһенән дә бал ҡорттары осоп йөрөп, һут йыя. Шул һутты умарталарында балға әйләндерә. Ҡара бойҙайҙың балы саҡ ҡына ҡуйыраҡ төҫтә була, сөнки уның составында аҡһым һәм тимер күберәк. Тағы ла, бәләкәстәрем, йүкә сәскәһе балы була. Бына ошондай сәскәләрҙән бал ҡорттары осоп йөрөп, һутын йыя, тәмле генә, татлы гына балға әйләндерә. Ғәҙәттә аҙыҡ оҙаҡ ултырып ташлаһа, күгәрә, боҙола тимәк. Ә бына бал бер ҡасан да боҙолмай. Ул оҙаҡ ултырһа, ярмалана ғына. Шифалы сифаттарын да юғалтмай. Борон-борондан, әле 3500 йыл элек яҙылған китаптарҙа балдың шифалы сифаттары хаҡында яҙылған. Шулай уҡ бал хаҡында Пифагор, Аристотель, Гиппократ та яҙып ҡалдырған. Беләһегеҙме, бәләкәстәрем, бал эсендә ниндәй генә файҙалы матдәләр юҡ. Балда кальций, натрий, цинк, фосфор, тимер, йод, магний, тағы ла ҡайһы бер төрҙәрендә B1, B2, B6 витаминдары, шулай уҡ радий тигән файҙалы матдәләр осрай. Бынан тыш пантотен һәм фолик кислотаһы бар. Ҡыҙыҡ атамаймы? Пантотен һәм фолик кислотаһы. Ярай, бәләкәстәрем, был ауыр атамаларҙы иҫегеҙҙә ҡалдырып йонсомағыҙ. Иң мөһиме, балдың бик ныҡ файҙалы икәнен генә иҫегеҙҙә тотоғоҙ.
Бәләкәстәрем, балдың төрләре хакында мин һеҙгә һөйләп киткәйнем инде. Балдың һәр бер төрө төрле ауырыуҙарға ярҙам итә. Мәҫәлән, ҡара бойҙай балы ашаған ризыҡты тиҙерәк үҙләштерергә ярҙам итә. Шулай уҡ ҡанға ла файҙалы. Ә инде йүкә балы йөрәккә, солоҡ балы бөтә ауырыуҙарҙан да дауалай. Боронғолар балды балыҡ майы менән бутап яраларға бәйләр булған. Бынан һуң ауырыған яфаланған кеше тиҙерәк һауыҡҡан, сөнки яра эсендәге бөтә микробтар да үлеп бөткән. Балды шулай уҡ мунсала таҙа тәмгә һөртөргә кәрәк, бигерәк тә һыуыҡ алдырғанда. Аяҡ быуындарығыҙ, муйынығыҙға һәм үпкә тирәләрегеҙгә балды ныҡ итеп ыуығыҙ ҙа сабынырға ла онотмағыҙ. Бәй, нисек инде, һеҙ сабынырға ла яратмайһығыҙмы ни? Әгәр ҙә дуҫтарығыҙ менән тышта уйнарға теләһәгеҙ, бер генә ҡат түгел, хатта 2, 3, 4 ҡат сабынып сығырһығыҙ. Тағы ла балда нимә эшләйҙәр әле ул? Бәй, онотоп торам да. Беҙҙең иң тәмле, татлы башҡорт ризығы бауырһаҡты ла бал менән буяйҙар. Татлыҡайҙарым минең, әгәр ҙә һеҙ йүткереп ауырый башлаһағыҙ, әсәйегеҙ йылы һөткә бутап бал бирер. Әгәр дә дуҫтарығыҙ менән тышта саф һауала уйнарға теләһәгеҙ, һемереп кенә эсеп ҡуйығыҙ. Бына нисек эшләнелә ул. Бер стакан һөт алына, уға беҙ бер ҡалаҡ бал һалабыҙ. Ниндәй хуш етле бал. Һалабыҙ һәм ныҡ ҡына итеп бутайбыҙ. Иҫегеҙҙә тотоғоҙ, бәләкәстәрем, һөт йылы булырға тейеш. Ҡайһы бер саҡта теләгегеҙ була, хатта 2 ҡалаҡта бал һалырға мөмкин. Бигерәк тә тәмле, бигерәк тә шифалы килеп сыға. Бәләкәстәрем, күптәрегеҙ бал ашар урынына моғайын кәнфит һоралыр. Белгегеҙ килһә, уның бер ниндәй ҙә файҙаһы юҡ. Бына ошондай кескәй генә төймәләрҙә бик күп яһалма буяғыстар бар. Кәнфит һурғанда күргәнегеҙ бардыр, телегеҙ ҡыҙыл йәки һарғылт төҫкә буялалыр. Бына тап шул инде яһалма буяғыстар. Тағы ла бына ошондай бәләкәс кенә дрожжеларҙа бына улар. Май күп. Белгегеҙ килһә, май машиналар өсөн генә файҙалы, ә инде кеше организмы өсөн ул бик ныҡ зарарлы. Кәнфитте күп ашаһағыҙ, ҡайһы ерегеҙ һыҙлар икән? Тештәре. Әлбиттә тештәрегеҙ һыҙлар. Сөнки бына ошондай ҡаты кәнфиттәр, хәҙер мин һеҙгә уларҙы күрһәтәм. Тыңлап ҡарағыҙ әле инде улар ҡаты. Улар тештең эмален боҙа. Ә тештең эмале ул тештең ҡалҡаны, кейеме тимәк. Эмаль боҙолғандан һуң тештең араһына төрлө микробтар инә. Һәм әлбиттә теш серей, ҡойола башлай, һуңынан стоматологка барырға кәрәк. Бының ҡотолоу сараһы ябай ғына. Кәнфиттәрҙе ашамаҫҡа. Бәй, онотоп торам бит. Иң ҡурҡынысы, әгәр дә кәнфитте күп итеп ашаһаң, биткә диатез сыға. Диатез сыҡҡанда кешенең бөтә булған тәне ҡутырлай башлай, ҡысый башлай. Шуның өсөн кәнфит ашамағыҙ. Ата-әсәйегеҙҙән кәнфит һорап йөҙәтмәгеҙ. Бының урынына, әсәкәйем, әйҙә кәнфит ашайһы урынына бер бал ҡалаҡ менән сәй-сәйгәл тип әйтһәгеҙ, әсәйегеҙ ҡыуанып китер, үҫкәнем, аҡыллым тип яратыр. Бына шулай татлыҡайҙарым минең. Бауырһаҡ тапшырыуы аҙағына ла яҡынлашты. Оҡшанымы? Рәхмәт, Ләйсән апай. Бөгөнгө тапшырыуҙан беҙ нимәләр белдек? Бал ул Файдалы. Ә чупа-чупс кәнфиттә Нәмә ул тәмле? Тәмле. Бәләкәстәрем, сама белергә кәрәк. Тағы ла нимә эшләргә кәрәк ашар алдынан, ә? Асығыға. Дөрөҫ. Ә тағы ла Ул юға. ашағанда беҙ, Шауламаҫҡа. ә ашап бөткәс, Рәхмәт әйтергә. афарин үткәндәрем. Беҙҙең бөгөнгө тапшырыуыбыҙ аҙағына яҡынлашты. Киләһе осрашҡанға тиклем һау-сәләмәт булығыҙ.